Республикӑн ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов тата Раҫҫей ял хуҫалӑх банкӗн регионти филиалӗн директорӗ Ирина Письменская фермер шкулӗ проекта пурнӑҫлас тӗлӗшпе килӗшӳ турӗҫ. Паянхи кун тӗлне асӑннӑ шкулта пӗлӳ илекенсем теорипе экзамен тытнӑ. Кӗҫех ӑсталӑхне туптама хуҫалӑхсемпе предприятисем тӑрӑх саланӗҫ. Чӑваш Ен федераци проектне кӗнӗ регионсенчен пӗри. Фермерсене Чӑваш патшалӑх аграри университетӗнче вӗрентеҫҫӗ. Россельхозбанкпа ял хуҫалӑх министерстви тунӑ килӗшӳ информаци тӗлӗшӗнчен пӗрле ӗҫлесе программӑна пысӑк предприятисемпе хуҫалӑхсем хутшӑнасса ҫирӗплетет. Фермер шкулӗнче пӗлӳ илекенсем тӗрлӗ регионсенче практика тухма пултарӗҫ. Студентсене сыр хатӗрлеме, теплицӑра пахча ҫимӗҫ тата ҫырла ӳстерме вӗрентеҫҫӗ. Тӗлпулура ҫӗр ӗҫченӗсене патшалӑх кӳрекен пулӑшу майӗсене сӳтсе яврӗҫ. Акана хатӗрленме укҫа-тенкӗ сахал мар кирлӗ. Ҫавна май нумайӑшӗ кивҫене кӗрет. Банк ял хуҫалӑх продукцине туса илекенсене ҫулталӑк пуҫланнӑранпа 200 миллион тенкӗпе тивӗҫтернӗ. Пӗлтӗр ку кӑтарту 130 миллион тенкӗпе танлашнӑ. Кредита ҫулталӑклӑха параҫҫӗ, процент ставки те пӗчӗк. Ирина Письменская палӑртнӑ тӑрӑх, ҫӗр ӗҫченӗсем патшалӑх кӳрекен ҫӑмӑллӑхсемпе хастар усӑ кураҫҫӗ. Ҫурхи ака ӗҫӗсем умӗн кредит илмесӗр нумай хуҫалӑхсемшӗн, фермерсемшӗн ӗҫлесе пыма йывӑртарах. Ҫавӑнпа вӗсем ӗнтӗ банка килеҫҫӗ. Банкӑн продукчӗсем пирки каласа хӑварас пулсан унта кӗске кредитсем пур, пӗр ҫулталӑклӑха параҫҫӗ вӗсене. Как раз ҫак хирти ӗҫсене туса ирттерме ӗнтӗ ҫурхи ӗҫӗсене ку удобрени илме, вӑрлӑх илме, топливо илме тата ытти те. Унсӑр пуҫне тата вӑрӑм сроклӑ кредитсем пур, инвестиционный кредитсем тетпӗр. Кӗсем ӗнтӗ ытларах техника илме, тӗрлӗ объектсем строить тума фермӑсем, теплицӑсем тата ытти те. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан Раҫҫей ял хуҫалӑх банкӗ пирӗн регионта кӗске кредитсем панӑ 50% пӗлтӗрхипе танлаштарсан нумайрах тесе каласа хӑварас пулать ӗнтӗ. Унсӑр пуҫне техника илмелли кредитсем пирки каласа хӑварас пулсан пӗлтӗрхипе танлаштарсан икӗ хут нумайрах кредит панӑ уже.